מ'האלט אויף נ ה עמוד א', towards אונטן, דריי שורות פון אונטן פון עמוד א', אמר רב אסי, again, so אונזער נושא בעצם איז חזקה, again, זענען מיר בכלל ארויס אין די גאנצע ענין פון חזקת הבתים שלש שנים, מען איז אריין אין די קנין חזקה וויאזוי מען איז קונה א קרקע, עס איז געווען א מחלוקת נעכטן רב און שמואל, אויב בנכסי הגר. ווען איינער וויל זוכה זיין מן ההפקר און ער מאכט א מקיש אחד, ער זעצט אריין מיט די shovel, וויפיל איז ער קונה? לויט שמואל איז ער קונה נאר די מקום וואס ער האט געאקערט, וואס ער האט געזעצט, וואס ער האט געטון א פעולה, און לויט רב איז ער קונה די גאנצע פעלד. לויט רב איז ער קונה די גאנצע פעלד, לויט, יעצט again, מען רעדט פון א פעלד וואס האט א מיצר, א א. א מיצר, יא, א פעלד וואס האט א מיצר, איז דאס איז איין גרויסע פעלד, ס'האט א מיצר ארום, איז דעמאלטס גיסט איין אקער אינמיטן די גאנצע פעלד ווערט דיינס. אויב לאמיר זאגן ס'האט נישט קיין מיצר, ווי אזוי ביסטו קונה די גאנצע פעלד? מאכסט א criss cross מיט א אקס, איז מאכסט איינמאל די לענג איינמאל די ברייט, ביסטו קונה די פעלד. יעצט, דאס איז געווען די נעכטן נקודה. פיין, גיימיר יעצט בעצם היינט נישט רעדן כמעט בכלל וועגן קנין חזקה. און אונז וויל מיר וויסן וואס נאך קען אויפטון א מיצר. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן א מיצר, דאס איז וואס מען האט געשמועסט די גאנצע צייט, יעצט א מיצר איז א border ארום די פעלד וואס איז בעצם א שטיקל קרקע וואס איז אדער אביסל elevated אדער אביסל אריין, איז דאס איז אין די פעלד א שטיקל קרקע, יא, מ'נוצט א שטיקל קרקע וואס לאמיר זאגן מ'האט נישט גע נאך דורך אסאך מ'האט נישט געאקערט אזוי טיף אדער מ'האט אראפגעגריבן אביסל און ס'איז געווארן elevated די identifiable און חלק פון די קרקע. סאו דער מיצר חצב איז א plant, וואס די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין די function פון דער plant, קען שוין יעצט זאגן, די function פון דער plant איז אז ס'איז א plant, מ'נוצט אזוי ווי evergreens היינט וואס מ'נוצט אז זיי זאלן בלאקן, דאס איז דא געוויסע ביימער וואס מ'נוצט היינט פאר די מינע purposes, דער purpose אין די חצב איז נישט דער ווייט וואס שטעקט זיך ארויס אויבן ווי וואס ס'סיי ס'שטעקט זיך ארויס א בוים אויבן, אבער בעיקר די roots פון די חצב גייען גראד אראפ, ממילא וואס די אויפטו דערפון איז אז ס'איז נישט נאר איז ס'איז א perimeter אויבן, ס'איז perimeter אונטן אויכעט, און וועגן דעם מיינע ביימער גייען נישט אריין גריבלען אין דיין פעלד און vice versa, ס'איז א מפסיק אראפ. און דאס איז די פאקט, ס'איז זייער א גוטע חשוב'ע plant אויב דו ווילסט אפטיילן צוויי אנדערע פעלדער. פיין. so אזוי האבן מיר דא צוויי זאכן וואס זענען קרקע technically, right? meaning זענען נישט קיין gate. א gate איז פשוט אז פאר יעדע ענין אין הלכה, א gate וואס איז לאמיר זאגן הויך צען טפחים, דאס איז finished, צוויי פעלדער לגבי יעדע נושא אין הלכה. דא וויל מען וויסן דא נישטא קיין gate. so די צוויי פעלדער וואס בעצם איז א גרויסע קרקע, ס'דא א indent, ס'דא ארויף אראפ, ס'דא א בוים, יעצט נאכאמאל ווען ס'איז cherry trees איז זיכער גייט די פעלד ווייטער, איז הייסט די ביימער די חצב ווייל ס'איז א שטיקל מפסיק, הייסט דאס א הפסק יעצט לענין גר איז פשטות יא, זעסט דאך המיצר וחצב מפסיק בנכסי הגר, so בנכסי הגר דהיינו אויב איך האב דא געמאכט א קנין חזקה און דא דא א חצב אדער א מיצר האב איך נישט קונה געווען וואס איז דא, פארוואס זאל עס דא א הפסק? אבער וואס איז אנדערע ענינים, וואס איז דער מיצר מיט די חצב לגבי פאה וטומאה לא, כי אתא רבא כי אתא רבין אמר רבי יוחנן אפילו פאה וטומאה. פיין. איז דא מחלוקת רב אסי און רבין בדעת רבי יוחנן צו חצב און מיצר, זענען זיי א הפסק לענין פאה וטומאה אדער נאר לענין נכסי הגר? פיין, איז וואס זאל זיין די נפקא מינה אין פאה וטומאה? איז פאה וויל שוין זאגן, פאה איז אזוי, וואס מיינט פאה? ווען איינער האט א פעלד און ער שניידט די פעלד, ער harvest די תבואה אין די פעלד דארף ער איבערלאזן לקט שכחה פאה, אונז רעדן יעצט וועגן פאה, וואס מיינט פאה? אז אין איינע פון די זייטן פון די corners פון די פעלד טארסטו נישט אפשניידן, לאז עס דארט, די עניים זאלן קומען זאלן עס אפשניידן זאלן עס נעמען פאר זיך. כי ס'איז א מצוה בשעת קצירה בקוצרכם את קציר ארצכם, דעמאלטס ווען דו מאכסט א קצירה, shave סטו אראפ די גאנצע קרקע, לאז די פאה, לאז איין פאה דארפסטו איבערלאזן. פיין. יעצט יעדע פעלד דארף א פאה פאר זיך. וואס איז אבער א פעלד? איך own דא דרייסיג פערציג acres, נישטא קיין gate אינצווישן. okay? so אסאך מאל, טאקע נישטא קיין physical gate, אבער יעדע זאך איז א פעלד פאר זיך, right? יעדע פעלד, לאמיר זאגן דו האסט א פעלד וואס דארט פלאנצטו דאס, פלאנצטו יענץ, כ'ווייס נישט whatever it is, אבער גראדע פאה דארף מען אפשר נעמען פון יעדע זאך, אבער אבער די די לאמיר זאגן ס'איז תבואה, יא, דו קענסט גיין, כ'האב א cousin וואס ארבעט אין נעבראסקע, זאגט ער דו קענסט גיין דארט, קענסט פארן ממש פינף זעקס שעה און דו ביסט ביי די זעלבע cornfield. יא cornfield גארנישט, זעקס שעה ווייטער ביסט ביי די זעלבע cornfield וואס האסט אנגעהויבן, right? so אין אזא case וויפיל פיאות דארף מען איבערלאזן? So אויב ס'איז נישטא קיין gate, איז אויב איז דא א gate, איז א gate מאכט עס א זאך פאר זיך. אויב ס'איז נישט דא קיין gate, איז דעמאלטס איז דא, נאר וואס דען איז דא? נאר ס'איז דא א חצב און א, איז אויב ס'איז נישטא קיין gate בכלל, נישטא קיין חצב, נישטא גארנישט, דאס גייט מען זען שפעטער. אבער וואס אויב ס'איז יא דא א חצב מיט א. מיט א מיצר, אויב איז דא א מיצר מיט א חצב, איז דעמאלטס א מחלוקת רבין און רב אסי. הייסט דאס א הפסק לענין פאה איז נישט קיין הפסק לענין פאה. וואס איז די נושא? לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. פאה מאי דתנן, ואינו מפסיקין לפאה, די דאזיגע זאכן מאכן צוויי א גרויסע פעלד פאר צוויי אנדערע פעלדער. הנחל, ס'גייט אדורך א נחל אינמיטן די פעלד. א שלולית, א נחל קען זיין, א נחל איז דא בעצם צוויי מהלכים. א נחל קען מיינען נישט א creek אדער א river אדער אזא מין זאך, א נחל מיינט א שטיקל קרקע וואס איז איז solid bedrock וואס מ'קען נישט ארבעטן מיט דעם. איז ס'איז דא א גרויסע פעלד, ס'איז דא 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 תבואה, נאכדעם איז דא א patch פון צוואנציג פיס לאמיר זאגן, צוואנציג פיס אין די ברייט, נישט די וועג, צוואנציג פיס אין די ברייט, איך ווייס נישט ווי ברייט, אבער לאמיר זאגן ס'איז ברייט און מאך א מצב, יא ס'איז א ברייטע גרויסע patch, איז דאס קען מען גארנישט טון מיט דעם, okay, דארט פארקט מען די קאר, מיט די tractor, דארט טוט מען גארנישט. אין אזא case איז דאס א הפסק, דאס מאכט די זייט און די זייט צוויי אנדערע חלקים, השלולית איז א גרויסע puddle, אדער דאס, אה, דאס איז געטראפן אין מיין גמרא. איינער דארף א mortgage? פיין. חזקי פוקס. And moving on איז דרך איז געווען אין מיין גמרא. ניין, דאס איז אריין. דרך הרבים ודרך היחיד, שביל רבים ושביל היחיד, הקבוע בימות החמה בימות הגשמים, דאס איז א הפסק לענין פאה. Okay, so לאמיר זען, וואס איז א הפסק לענין פאה? וואס מאכט איין פעלד בעצם פאר צוויי אנדערע פעלדער? האבן מיר געזען א group פון זאכן. א גרויסע puddle וואסער, meaning אזא רעזע, א גרויסע, נישט קיין puddle, okay, א גרויסע, א גרויסע man made lake כמעט, אדער א area וואס מ'קען נישט ארבעטן, אדער א road, יא א road, א road, ס'איז דא א road איז דא א path, צוויי אנדערע זאכן. א road, א דרך הרבים איז זעכצן אמות ברייט, א דרך היחיד איז פיר אמות ברייט, א שביל הרבים, א שביל היחיד זענען אנדערע, meaning זיי זענען א path, פארשטייט זיך זענען אסאך שמעלער, יא, א path מיט א road זענען צוויי אנדערע זאכן, so סא, אבער די path דארף זיין קבוע בימות החמה ובימות הגשמים, ס'קען נישט זיין א path וואס מ'נוצט נאר אין די זומער נישט אין די ווינטער ווייל ס'איז צו muddy, וועגן דעם איז עס נישט קיין קבוע, דעמאלטס איז עס נישט קיין מפסיק. So again, what are we after? אונז זעמיר after עפעס וואס איז נישט פונקט א gate, אבער דאס וועט מאכן צוויי אנדערע פעלדער, meaning איין גרויסע פעלד פאר צוויי אנדערע פעלדער, לענין פאה די גייסט נאר דארפן צוויי פאות פון ביידע זייטן. Okay? So זיי זענען די אלע זאכן. וואס איז מיצר וחצב? מיצר וחצב איז א מחלוקת. א מחלוקת רב אסי רבי יוחנן, הייסט דאס א הפסק לענין פאה אדער נישט קיין הפסק לענין פאה? זייער גוט. וואס איז טומאה? טומאה מיינט, דתנן. הנכנס לבקעה, יעצט, okay, דארף מען אביסל background. איינער וואס איז מעל אויף טומאה, meaning איינער וואס טרעט אויף א טרעטע אויף א טויטע מענטש, טויטע מענטש אין די קרקע און איך טרעט אויף דעם, דעמאלטס ווער איך טמא, okay? So, דאס איז א, דאס איז איין זאך, okay? איינער גייט א קבר, א קבר איז מטמא. So. טרעט אדער גייט אריבער? אמאל מיינט ער גייט אריבער. ווי איז ער? אה יא יא פיין okay קען זיין. פיין. א קבר איז מטמא. Okay. יעצט וואס איז א פעלד וואס איז דא אין דעם א טומאה? איז איינער גייט אריין אין דער פעלד, ס'איז א בית הפרס, איינער גייט אריין אין דער פעלד, ס'איז דא אין דעם א טומאה. לאמיר זאגן מ'ווייסט נישט ווי. Okay, so ער איז אריינגעגאנגען אין דער פעלד, יעדער ווייסט אין דער פעלד איז דא א טומאה, ער ווייסט. So לאמיר זאגן מ'רעדט דא פון א בקעה, א בקעה איז אינדרויסן פון די שטאט אין די valley, דארט זענען אלע פעלדער ווי ס'איז דא תבואה, יעדער האט זייערע פעלדער דארט, so יעדער ווייסט אז ראובן'ס פעלד איז דא אין דעם א טומאה, okay so אויב ראובן האט א gate לאמיר זאגן, און איך ווייס איך בין געגאנגען צו שמעון'ס פעלד, בין איך okay איך קען גיין אין בית המקדש, איך קען עסן, איך קען טון אלע זאכן וואס מ'דארף טון ווען מ'איז טמא, no problem. יעצט לאמיר זאגן ער האט נישט קיין gate, און איך ווייס אויך איך בין געגאנגען צו שמעון'ס פעלד נישט געגאנגען צו ראובן'ס פעלד בין איך אויך okay, right? יעצט איז געווען א מענטש, און ער איז אריין אין א פעלד, יעצט אין די בקעה, ער איז אריין אין די בקעה אבער ער ווייסט נישט ווי ער איז געגאנגען, so דאס איז אונזער שאלה דא, so number one איז איין א קבר איז מטמא, number two איז א פעלד וואס האט אין דעם א פארלוירענע קבר איז מטמא מדרבנן, יעצט איז דא נאך א וויכטיגע הלכה, א ספק, יעצט וואס איז א ספק טומאה בכלל? Okay, ס'איז דא א ספק טומאה. וואס איז די שאלה? סתם איז ער געגאנגען אויף די קבר אדער סתם איז געווען די פעלד זיך אפען? יעצט ס'איז צוויי אנדערע שאלות, meaning אזוי, אויב אויב איז דער פעלד. די קבר איז א פלאץ וואס יעדער וואס האט א מצבה קענסטו גיין אין די פעלד no problem, ביסט נישט אין די ביסט נישט אין די area ביסטו גוט, אבער אויב דו ווייסט נישט ווי די קבר איז, מען ווייסט אז דא האט מען באערדיגט פלוני אלמוני, מען ווייסט אבער נישט ווי, אין די פעלד, איז אויב אזוי איז די גאנצע פעלד איין גרויסע ספק טומאה, איז די הלכה ביי ספק טומאה איז אז ספק טומאה ברשות היחיד איז טמא. איז ברשות הרבים איז טהור. okay, דאס מיינט אויב ס'איז דא א ספק טומאה ערגעץ אין רשות הרבים, און איינער ווייסט, לאמיר זאגן אויף די גרא אויף די אויף די אויף Route 9, וואס לאמיר זאגן אין רשות הרבים, איז דארט ערגעץ ווייסט מען אז ס'איז געווען דארט עפעס א טומאה, קיינער נישט טמא יעצט, okay? מ'קען נישט מטמא זיין גאנץ כלל ישראל וועגן קינדער, ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור. ספק טומאה ברשות היחיד אבער איז טמא. okay? דאס איז נאך א כלל וואס מ'דארף וויסן. so. א בקעה וואס איז technically א שטיקל רשות, ס'באלאנגט נישט, ס'איז נישט קיין private property, meaning ס'באלאנגט נישט פאר איין גרויס, פאר איין specific מענטש, און די רבים גראדע נוצן עס אין די זומער גייט מען חופשי אויף די אין די בקעה, אבער היות אין די ווינטער נוצט מען נישט די בקעה ווייל אין די ווינטער איז דא די זרעים דארט און די ווינטער וואקסט, איז דעמאלטס קיינער, יעדער איז sensitive צו דעם, אין די ווינטער גייט מען נישט אדורך דארט, מען נוצט נישט אלס א walkway די בקעה, איז וועגן דעם איז די בקעה האט א דין פון א רשות היחיד לגבי טומאה. okay? אין די ווינטער? ניין, א גאנץ יאר, ווייל היות אין די ווינטער איז א גאנץ יאר האט עס א דין פון א רשות היחיד. קיצור לאמיר דא מאכן סדר. א קבר איז טמא. א קבר אין א פעלד און ס'איז פארלוירן אין די פעלד, די גאנצע פעלד איז טמא מספק. פיין, איז דא א בקעה, איז דא 70 פעלדער דא. איז איינער ווייסט וועלכע פעלד איז אריינגעגאנגען איז ער גוט, איך בין אוועק געשטאנען פון די ספק טומאה. אבער אויב איינער זאגט איך בין געווען אין די בקעה איך ווייס נישט ווי איך בין געגאנגען, היות ספק טומאה ברשות היחיד איז טמא, זאגן די חכמים איז טמא, ווייל קען זיין אז ער איז געווען אין די בקעה געווען אין די פעלד איז א פראבלעם. קומט רבי אליעזר, רבי אליעזר זאגט ניין ס'איז א ספק ספיקא, פארוואס? ס'איז אזוי, ס'איז א ספק צו איך בין געווען אין די פעלד, meaning די פעלד ווי דארט איז דא א טומאה. ספק number two איז אפילו דו ביסט געווען אין די פעלד ווייסטו נישט צו דו ביסט געווען אויף די קבר. איז אויב אזוי זאגט רבי אליעזר אז ווען דו ווייסט אז ביסט געווען אין די פעלד, פיין, דאס איז א ספק ווייל ספק אפשר ביסט געווען אויפן קבר, א ספק ספק טומאה ברשות היחיד איז טמא. אבער אויב דו ווייסט ניטאמאל צו ביסט געווען אין די פעלד ווי דארט איז דא א פארלוירענע טומאה, איז אויב אזוי איז איז ביסטו טהור, וואס א ספק ספיקא. okay, יעצט וואס אונז וויל מיר דא וויסן איז, וואס מאכט עס צוויי אנדערע פעלדער לגבי, איך זאל זאגן די דין פון רבי אליעזר אלס א ספק ספיקא? ווייל again, אויב איז דא א בקעה וואס איז 30,000 מייל גרויס, און דארט איז דא א פארלוירענע טומאה, און ס'איז נישטא קיין שום, מען ווייסט אז אין די, און ס'איז א רשות היחיד לאמיר זאגן, איז אויב ס'איז א רשות היחיד, איז דא א פארלוירענע טומאה, איז that's it, די גאנצע זאך איז ספק מיט, איז איז טמא מספק, right? די גאנצע זאך וואס שאפט דא די ספק ספיקא לויט רבי אליעזר איז, אז ס'איז דא אנדערע פעלדער, ס'איז דא ראובן'ס פעלד, ס'איז דא יעקב'ס פעלד, ס'איז דא לוי'ס פעלד, ס'זענען אנדערע פעלדער, היות זענען אנדערע פעלדער, די אמת איז, לאמיר זאגן זיי, אפילו זיי באלאנגען אלע פאר איין מענטש, היות דאס איז איין פעלד, דאס איז א צווייטע פעלד, איז דא א gate אינצווישן, לאמיר זאגן, אויב איז דא gates, איז דעמאלטס איז יעדע פעלד האט א דין פאר זיך, so איך בין געווען, איך ווייס נישט וועלכע פעלד איך בין געווען, עס קען זיין ביסט ניטאמאל אריין אין די ריכטיגע פעלד. אבער אויב ס'איז, אויב יעצט אונזער שאלה איז וואס אויב איז דא א מיצר אין חצב, אויב ס'איז דא א מיצר אין א חצב, מאכט דאס א אנדערע sub פעלדער, וואס דעמאלטס וועט רבי אליעזר זאגן אז דו ביסט געווען אפשר אין א אנדערע פעלד, ווייל אויב ס'איז איין גרויסע פעלד איז די גאנצע זאך איין גרויסע ספק טומאה לכולי עלמא, אבער אויב ס'איז אפגעטיילט אויף אנדערע פעלדער וועט רבי אליעזר זאגן אז דעמאלטס איז א ספק ספיקא וועגן אפשר ביסטו געווען אין א אנדערע פעלד, איז יעמאלט וויל מען נישט וויסן צו א מיצר וחצב שאפט א הפסק לגבי טומאה. לגבי פאה האבן אונז שוין געזען וואס דאס מיינט, אבער לאמיר זען טומאה. איז לאמיר זען טומאה מיינט. דתנן, הנכנס לבקעה בימות הגשמים. איך בין געווען wrong. משה חיים. ס'איז דווקא בימות הגשמים. יא, ס'איז דווקא בימות הגשמים. פארוואס? היות בימות החמה איז גייט גייט די גאנצע וועלט אדורך די פעלד. אזוי ווי דו האסט געזאגט, איך האב דיך סתם shut you down פאר גארנישט, איך ווייס נישט וואס. אבער ס'איז נאר ב. בימות הגשמים, אזוי ווי דו האסט געזאגט, אז בימות הגשמים, יא, א נכס איז בימות הגשמים, פארוואס? ווייל בימות החמה איז איז דאס איז א רשות הרבים, okay? so די בקעה גייט ווערן א רשות הרבים ווען שוין נישטא קיין תבואה דארט, ווען מ'האט גענומען אלע תבואה צו די warehouse, און נישט צו די warehouse, צו די workshop, צו די warehouse, יא, ס'איז דא אנדערע פעלדער ווי מ'האט געזען נעכטן א בידורא, פלעצער ווי מ'באארבעט די תבואה, so מ'שניידט עס אפ, די רגע מ'שניידט עס אפ, איז יעצט איז נישטא קיין סיבה מ'זאל עס נישט קענען נוצן אלס א אלס א walkway, איז אויב אזוי איז בימות הגשמים וואס האט א דין פון רשות היחיד, וטומאה בשדה פלונית איז דא א specific פלאץ אין א שדה אין איינע פון די שדות אין די בקעה, ואמר הלכתי למקום אז ואיני יודע אם נכנסתי לאותו מקום אם לאו, איינער זאגט איך בין אריין אין די בקעה איך ווייס נישט אויב איך בין אריין אין די פעלד וואס האט די ספק טומאה, רבי אליעזר מטמא חכמים מטמאים, פארוואס? שוין, יעצט די חכמים מטמאים, ווייל ס'איז איין גרויסע ספק טומאה, אויב רבי אליעזר איז מטהר, שהיה רבי אליעזר אומר ספק ביאה טהור, ספק מגע טמא, ספק מגע טומאה טמא. פיין. איז ספק ביאה מיינט ס'איז א ספק צו איך בין אריינגעגאנגען אין די פעלד וואס האט א טומאה, אין אזא case זאגט רבי אליעזר ס'איז טהור. וואס איז א ספק ספיקא? ווייל אפילו ביסט אריין קען זיין האסט נישט געטאטשט און קען זיין ביסט ניטאמאל אריין, יא? דאס איז ספק ספיקא. חכמים זאגן אז די גאנצע בקעה איז איין גרויסע ס'איז דא א פארלוירן דארט א טומאה איז איין גרויסע חפצא איז איין גרויסע זאך, ממילא איז אלץ איין גרויסע ספק טומאה. יעצט אונזער שאלה כנל איז, רבי אסי און רבין בשם רבי יוחנן איז מיצר החצר והפסק, מיני מיצר החצר האבן געזען אז א הפסק לענין נכסי הגר לכולי עלמא, יעצט מיצר החצר איז א מחלוקת לגבי פאה און לגבי טומאה צו דאס מאכט איין גרויסע area פאר צוויי אנדערע פעלדער. יעצט גייען מיר אריין אין א דריטע נושא, אבל לשבת לא, מיני די גאנצע מחלוקת רבין און רב אסי איז נאר געווען לענין מיצר אז צו א מיצר וטומאה קענען שאפן צוויי רשויות, צוויי פעלדער לגבי א ספק טומאה און לגבי א חיוב צו געבן נאכאמאל פאה. אבער וואס איז מיט הלכות שבת? okay, וואס איז נוגע הלכות שבת? נוגע הלכות שבת איז אזוי, ס'איז דא פיר רשויות אין די ענין שבת, okay? בנוגע מלאכת הוצאה. הוצאה מיינט טראגן פון פלאץ צו פלאץ. so איינער טראגט פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים, דאס איז א חיוב, דאס איז א דאורייתא, ס'איז א מלאכה דאורייתא, מחויב מיתה. okay? ס'איז איינע פון די ל"ט מלאכות. הוצאה מיינט ער נעמט ארויס פון א רשות היחיד proper צו א רשות הרבים proper. פיין. יעצט וואס איז נאכן חוץ א רשות היחיד און א רשות הרבים איז דא נאך צוויי רשויות וואס זיי זענען אינצווישן. so ס'איז דא א כרמלית, כרמלית מיינט עס איז נישט קיין רשות היחיד אבער עס איז אויך נישט קיין רשות הרבים. ס'איז א פלאץ ווי ס'איז דא א רבים, אסאך מענטשן גייען, אונזער גאס אינדערויסן, אונזער גאס אינדערויסן איז נישט קיין רשות היחיד, ס'באלאנגט נישט פאר קיינעם פריוואט, ס'איז נישט קיין רשות הרבים, יא, ס'איז נישט א גרויסע ריזיגע highway ווי אסאך מענטשן גייען, אדער א גרויסע שטאט, א גאס אין מאנהעטן, so ס'איז ס'איז אזא קליינע גאס, איז דאס הייסט א כרמלית, איז מדרבנן האט עס א דין פון א אנדערע רשות, און וועגן דעם טארסטו נישט טראגן פון איין פלאץ, פון א כרמלית צו רשות יחיד אדער רשות הרבים. okay, so, ס'איז רשות הרבים, רשות היחיד, און א כרמלית. א כרמלית איז א קוואזי רשות הרבים. און נאכדעם איז דא א מקום פטור. מקום פטור מיינט אז אפילו אין רשות הרבים, אויב דו האסט א גרויסע ריזיגע plywood וואס איז א געוויסע measurement, איז דאס בעצם די, אויף די wood האט עס א דין פאר זיך, קענסט נישט טראגן פון די פלאץ צו די רשות הרבים און vice versa. okay? אדער א גרויסע pole. א עמוד אדער whatever די זאכן, so ס'איז דא פיר רשות, דא רשות הרבים, רשות היחיד, דאס איז simple, א כרמלית, און א מקום פטור. די גמרא רופט עס אן א פיסלע, ס'איז א מקום פטור. זענען מיר okay מיט די גדרים? יא. זייער גוט. פיין, יעצט גיימיר עס complicate ן אביסל. That's what we do further. פיין. איצט וויפיל דארף א מענטש טראגן שבת עובר צו זיין די מלאכת הוצאה? איז ס'ווענדט זיך יעדע זאך האט זיך זיין שיעור, basically יעדע זאך דארף זיין useful גענוג אז זאלסט קענען ארויסטראגן צו מאכן עפעס א use דערפון. רוב עסן איז די שיעור א גרוגרת, okay? א גרוגרת איז א date. so די שיעור פון א גרוגרת, דאס איז די שיעור וואס מ'איז מחיוב אין שבת און מ'מאכט הוצאה. וואס אויב איינער נעמט ארויס א האלבע גרוגרת? okay? אין רשות היחיד. נעמט ארויס א האלבע גרוגרת פון זיין הויז אריין רשות הרבים. okay? און ער ווייסט נישט צו שבת. ער האט פארגעסן ער איז א שוגג. so אין אין זיין state פון שוגג האט ער גענומען איין האלבע גרוגרת און נאך א האלבע גרוגרת. זאגן די חכמים okay קענסט גיי ברענגען א קרבן חטאת. ווייל דו אין דיין span פון דיין שוגג דו ביסט געווען איין גרויסע שוגג, דו האסט געטון א מלאכה, one plus one equals two, יא מיניג ס'איז נישט one, ס'איז point five plus point five equals one, אויב אזוי האסטו עובר געווען א מלאכת הוצאה ווייל דו האסט ארויסגענומען בהעלם אחד, בהעלם אחד מיינט אין איין שוגג האסטו ארויסגענומען צוויי האלבע שיעורים. זייער גוט. וואס אויב דו האסט דיך דערמאנט אינצווישן? האסט דערמאנט אינצווישן איז אויס. דעמאלטס האט עס reset די גאנצע זאך, ווייל דעמאלטס האסטו געטון א מלאכה, יעצט האסטו נישט געטון א גאנצע שיעור, אויב אזוי ביסטו פטור, האסטו נאך א האלבע מלאכה, נאכאמאל א האלבע שיעור ביסטו ווידער פטור. איז אויב אזוי, אויב דו האסט דיך דערמאנט אינצווישן, דאס הייסט שני העלמות, איז דעמאלטס ביסטו קענסטו נישט ברענגען קיין קרבן חטאת, ווייל דו האסט נישט געטון די מלאכה. דו האסט נישט מוציא געווען א גרוגרת בשוגג. מוציא געווען א גרוגרת בשוגג איז ווען דו האסט אין איין שוגג אפילו צוויי אנדערע, ס'איז געווען צוויי אנדערע פעולות, right? דו ביסט האסט געגאנגען צו די רשות דיין הויז, האסט ארויסגענומען חצי גרוגרת, ביסט צוריק אריין און האסט געברענגט נאך חצי גרוגרת, און דעמאלטס האסטו געטון א מלאכה פון ארויסנעמען א גרוגרת בשוגג. so far so good, okay? רשות הרבים, רשות היחיד, דארט ברענגט מען א קרבן חטאת, קיינמאל נישט געמוזט ברענגען קיין קרבן חטאת. א רשות הרבים רשות היחיד ברענגט מען א קרבן חטאת, מ'איז מחיוב מיתה מיט עס במזיד, יעצט איז אויב דו האסט געטון בהעלם אחד הייסט עס מינימום point five plus point five equals one גייסטו ברענגען א קרבן חטאת, מה שאין כן שני עולמות נישט. דאס איז שיטת חכמים. רבי יוסי דינגט זיך. רבי יוסי זאגט אפילו בהעלם אחד, okay, אפילו דו האסט גענומען פון דיין הויז ארויס אין רשות הרבים. so לאמיר זאגן, okay, ס'איז גייט זיין, so ס'איז דא אזוי, ער האלט, רבי יוסי, אז ווילאנג די רבי יוסי האלט אז ווילאנג ס'איז איין רשות הרבים, ס'איז איין רשות הרבים, meaning ביסט נאר חייב, ער לייגט צו א caveat, דו ביסט נאר חייב בהעלם אחד א חטאת ווען דו האסט אריינגענומען די זעלבע רשות הרבים. I'm sorry. אין א אנדערע רשות הרבים. איין מינוט, איין מינוט. יא. יא נו. meaning, דו ביסט נאר חייב א קרבן חטאת ווען ווען ס'ווערט א point five plus point five equals one. דאס מיינט אז דו נעמסט פון דיין פון פון א רשות היחיד, נעמסט אריין צו די זעלבע רשות הרבים. אבער אויב נעמסט עס אריין צו א צווייטע רשות הרבים, meaning, דו זאגסט בהעלם אחד לאמיר זאגן, okay? לאמיר רעדן בהעלם אחד. דו ביסט איין state פון שוגג. דו האסט גענומען א האלבע גרוגרת אריין אין רשות הרבים A. און נאכדעם האסטו גענומען א האלבע גרוגרת אריין אין רשות הרבים B. איז דעמאלטס איז צוויי אנדערע מלאכות. ס'איז צוויי אנדערע רשות הרבים'ס, עסטו זיין פטור. okay? meaning די חכמים זאגן אז ווילאנג ביסט איין שוגג און דו האסט געטון א מלאכה פון ווען דו וואלסט פון דארט ארויסגענומען א גאנצע שיעור פון א פלאץ ווי דו וואלסט ארויסגענומען צו איין פלאץ וואס וואלסטו געווען חייב, איז בהעלם אחד וועסטו זיין חייב, אויב דו נעמסט א האלבע גרוגרת נעמט א האלבע גרוגרת שפעטער. רבי יוסי זאגט ניין, דו ביסט, ס'איז זיך נאר מצרף די צוויי גרוגרות אויב ס'זענען ביידע אריינגעגאנגען אין די זעלבע רשות הרבים, אבער אויב זענען אריינגעגאנגען אין א אנדערע רשות הרבים, means די צוויי רשות הרבים זענען אפגעטיילט, און דו האסט גענומען איין האלב צו איינס און איין האלב צו די אנדערע, וועסטו נישט זיין חייב, ס'איז זיך נישט מצרף. okay? מיר זענען א step ווייטער. יעצט דארפן אונז אונז דארפן establish ן וואס מאכט א זאך צוויי רשות הרבים'ס. okay? ווייל ס'איז דא בעצם א רשות הרבים און ס'איז דא א הפסק אינצווישן. so די שאלה איז וואס מאכט עפעס צוויי, וואס קען זיין אינצווישן די צוויי רשות הרבים'ס וואס דאס מאכט עס צוויי אנדערע רשויות. okay, למשל ביי די Gunn State Parkway דא אינמיטן די גראז, דאס וועט מאכן, לאמיר זאגן איינער נעמט, איינער נעמט, ער גייט ערשט פון די אנדערע זייט פון די פון די highway יא, ער גייט אריין די אנדערע זייט, ער נעמט פון דארט צו די parkway א האלבע גרוגרת, נאכדעם גייט ער צו די אנדערע זייט און נעמט דארט אויך בשוגג, הייסט די patch אינמיטן עפעס וואס דאס מאכט עס צוויי אנדערע רשות הרבים'ס, אדער איז עס איין גרויסע רשות הרבים? דאס איז אונזער שאלה. so די תירוץ איז, עס איז זייער א גוטע דוגמא, ווייל דאס גופא איז זיין מחלוקת. ס'איז דא דריי שיטות אין דעם. איין שיטה זאגט אז די איינציגע זאך וואס גייט מאכן א הפסק איז א דאורייתא א רשות היחיד ממש. מיינט נישט ס'איז דא איין רשות הרבים און איין רשות הרבים, אויב ס'איז דא א הויז אינמיטן, אה, א הויז וואס דאס מאכט איז א הונדערט פראצענט א רשות הרבים, די הויז דאס איז דאס א רשות היחיד I'm sorry, די הויז וואס פון דארט איז ביסטו מחיוב מדאורייתא אויב אויב די דאס איז מפסיק צווישן די צוויי פלעצער, און דאס אין אזא case אויב אויב האסט גענומען פון איינער צום צווייטן דעמאלטס עס איז זיין עס איז זיין פטור. אבער אויב אינצווישן איז נישטא קיין הויז, ס'איז מפסיק די גראז דארט, די גראז לאמיר זאגן איז א כרמלית, ס'איז נישט קיין רשות יחיד מדאורייתא, ס'איז א כרמלית, איז דעמאלטס אין אזא case איז ער מוז זאגן אז ס'איז אז ס'איז נישט קיין הפסק. אדער א כרמלית איז יא א הפסק, אבער א מקום פטור, א שטיקל plywood אויף א רשות הרבים דאורייתא, דאס וועט נישט זיין גענוג אז ס'וועט מאכן ביידע זייטן, meaning דא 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 ליגט א דא דא א מקום פטור, דו האסט געלייגט דא איין זאך אין איין זייט און איין זאך אין די אנדערע זייט, meaning ארויסגענומען א האלב גרויסע דא א האלב גרויסע דא, אין אזא case, okay דאס איז גארנישט, דאס איז א joke. דאס איז בעצם די מחלוקת דא, okay? so again. ווי איבערחזר'ן. די הלכה איז אז איינער נעמט א חצי גרוגרת. בהעלם אחד. יא, איז אזוי. די חכמים זאגן ווילאנג ס'איז בהעלם אחד, האסט גענומען א חצי גרוגרת רשות הרבים, דער רשות הרבים יענץ רשות הרבים איך קער נישט. האסט גענומען א חצי גרוגרת פון א רשות היחיד צו רשות הרבים, און נאכדעם בהעלם אחד האסט גענומען נאך א חצי גרוגרת פון א רשות היחיד צו רשות הרבים אדער vice versa, איז די הלכה איז אז דו גייסט זיין חייב חטאת. זאגט רבי יוסי נישט אייביג. דאס ווען איז זיך מצרף די צוויי חצי גרוגרות, דאס זענען זיך נאר מצרף ווען דאס איז גענומען צו די זעלבע רשות הרבים. אבער אויב עפעס איז מפסיק, אין די אויב עפעס איז מפסיק, איז דעמאלטס דאס זענען צוויי אנדערע רשות הרבים'ס ברענגסטו נישט קיין קרבן חטאת. יעצט וואס הייסט א הפסק? אדער א רשות היחיד. אדער א כרמלית, און קען זיין אפילו א פתלא. לאמיר זען אינעווייניג. און וואס וויל די גמרא צוקומען? אבער מיצר וחצוב איז זיכער נישט קיין הפסק. דאס וואס די גמרא וויל דא צוקומען. לאמיר זען זאגט די גמרא אינעווייניג רבא אמר. גמרא אבל לשבת, מיצר וחצוב איז געווען א מחלוקת לענין פאה וטומאה, אבל לענין שבת לא. רבא אמר אפילו לענין שבת. רבא זאגט אפילו לענין שבת. יעצט וואס וואס איז די נושא דא? לאמיר זען דתניא. הוציא חצי גרוגרת לרשות הרבים והניחה. וחצוב הוציא חצי גרוגרת לאחרת בהעלם אחד חייב, בשני עולמות פטור. okay? meaning די צוויי חצי גרוגרות זענען זיך מצטרף צו א שיעור און ער איז חייב בקרבן חטאת. רבי יוסי אומר בהעלם אחד איז נאר חייב ברשות אחת איז דעמאלטס איז ער חייב. אבער בשתי רשויות צוויי אנדערע רשות הרבים זאל ער זיין פטור. ואמר רבה, וואס מאכט א הפסק אז דאס זאל הייסן צוויי אנדערע רשות הרבים והוא שיש חיוב חטאת ביניהם, אויב איז דא רשות היחיד אינצווישן, אבל כרמלית לא, אביי אמר אפילו כרמלית, אבל פתלא לא, רבא אמר אפילו פתלא. אה, יעצט רבא זאגט, וועלכע רבא? די רבא זאגט אז מיצר און חצוב זענען מפסיק לענין שבת, don't be surprised, ווייל רבא האלט אז לענין שבת any זאך וואס איז מפסיק עט מען שוין נישט ברענגען קיין קרבן חטאת, ווייל רבא זאגט אז אפילו א פתלא, אפילו א plywood, אויב דו נעמסט צו איין זייט דערפון און נאכדעם צו די אנדערע זייט און נאך א צוגרינג זעט זיך נישט מצרף זיין ווייל עס איז צוויי אנדערע רשות הרבים. זעסט אז רבא איז זייער שנעל צו זאגן אז any זאך וואס איז מפסיק האט א דין פון א הפסק. איז אויב אזוי דאס איז די נושא לענין שבת. וואס די רבא לטעמיה דאמר רבא, רשות שבת כרשות גיטין דמי. אז אז א רשות שבת, דהיינו עפעס זאל זיין א הפסק לענין שבת איז אפילו כרשות גיטין. די הלכה איז אז דאס א פרוי וואס זיצט אויף אזא plywood און איך ווארף ארויף די גט אויף די plywood איז ווערט זי מגורשת ווייל דאס הייסט ברשותה. דאס איז איר מקום פטור, דאס איז איר פתלא, פיין. על כל פנים דאס איז איר דאס דאס איז דאס איז איר מקום. יעצט איז אויב אזוי די וועלט איז לענין שבת אויך. און ממילא לאמיר צוריק גיין ווי אונז האבן אנגעהויבן. ס'דא מיצר וחצוב. מיצר וחצוב הייסט זיכער א הפסק לנכסי הגר, דאס מיינט אויב איך האב דא געמאכט א מקיש אחד, לויט רב בין איך קונה anything וואס איז אין דעם מיצר, אינדרויסן פון די מיצר נישט. דאס איז די function פון די מיצר. אפילו ביידע זאכן באלאנגען פאר די גר, דאס באלאנגט פאר די גר, דאס באלאנגט, דא דא א מיצר, בין איך נאר קונה ביז דא. okay, דאס איז הלכה number one. לענין פאה וטומאה, פאה מיינט צו מאכן א פעלד זאל מען דארפן נעמען צוויי פאות. לענין טומאה מיינט אז לויט רבי אליעזר אויב איך האב א ספק ביאה אין די פעלד, איז הייסט עס א פעלד פאר זיך אדער נישט, דהיינו, טוט די חצוב אין די אין די מיצר אויף אז אז איך זאל דארפן נעמען צוויי פאות, אדער לויט רבי אליעזר איך זיין טהור אויב איך בין אריין אין די פלאץ, ס'איז א מחלוקת ראובן און רב אסי בדעת רבי יוחנן. וואס איז לענין שבת? אויב איז דא א מיצר און חצוב, און אין ביידע זייטן פון די מיצר וחצוב איז דא רשות הרבים, און איך האב גענומען א חצי גרוגרת צו איינער און א חצי גרוגרת צו די צווייטע, לויט רבי יוסי בין איך פטור אדער נישט, ס'איז א מחלוקת רבא און אביי און רבה. רבה האלט אז די אינצווישן דארף זיין א רשות הרבים א רשות היחיד אינגאנצן. לויט אביי אפילו א כרמלית איז גענוג. לויט רבא אפילו א פתלא, און א פתלא, אויב א פתלא איז שוין א מיצר וחצוב אויך. לאמיר גיין ביז די משנה שנעל. יעצט בנכסי הגר, דא דא א פעלד וואס איז דרייסיג טויזענט acres, יעצט ס'איז נישט דא, נישט דא דא נישט קיין מיצר נישט קיין חצוב נישט קיין gate נישט קיין גארנישט, איך האב געמאכט א מקיש אחד, וויפיל קען איך קונה זיין מיט דעם מקיש אחד? זאגט די גמרא אין שם למיצר ולחצוב מאי, פירוש הרמנית בשמו פון רבי יוחנן, כל שנקראת על שמו, יעדע זאך וואס הייסט על שם די גר, meaning אויב דאס הייסט די ranch פון די גר, איז דעמאלטס די גאנצע זאך ביסטו קונה, אבער אויב ס'הייסט די פעלדער די farms מיט א לשון רבים איז דעמאלטס וועט זיין אנדערש. היכי דמי רב פפא דקרי לה בר גרגיתא דפלניא. אויב מ'רופט עס בר גרגיתא דפלניא איז דעמאלטס איז עס איין מענטש'ס זאך, יעמאלט עס ביסטו קונה במקיש אחד. ווי אבער אויב ס'הייסט יענעמ'ס farm ז איז דעמאלטס איז שוין א ריבוי, איז דעמאלטס וועסטו נישט קונה זיין נאר איין specific area. יתיב רב אחא בר אבוה קמיה דרב אסי, ויתיב קמיה מקום משמיה דרב אסי בר חנינא. חצובה מפסיק בנכסי הגר. פיין, די חצובה וואס מ'האט גערעדט ביז יעצט. מאי חצובה וואס איז א חצוב? אמר רבי יהודה אמר רב, דאס איז דער plant וואס מען האט פריער גערעדט שבוטח עם ישועת הארץ, לישראל הארץ, יהושע האט עס גענוצט אוועקצושטעלן, ער האט מחדש געווען, ער האט מחנך געווען די עולם אז מען זאל נוצן דער plant, ווייל דער plant איז נישט נאר א מפסיק העכער די ערד, ס'איז מפסיק אונטער די ערד, ס'איז א וויכטיגע plant, און דאס איז דער חצובה. אמר רבי יהודה אמר רב לא מנה יהושע אלא עיירות העומדות על הגנים, סתם, מען וויל דא רעדן, מען רעדט שוין פון יהושע, יהושע אין ספר יהושע וואס האט נעמען פון אסאך שטעט, ער גיבט נישט נעמען פון יעדע שטאט אין ארץ ישראל וואס איז געווען אין זיין תקופה, ער גיבט נאר די נעמען פון די שטעט וואס האבן גע serve ט א purpose, ווייל זיי האבן געזאגט די borders פון יעדע שבט, יא ס'דא די borders פון די שבט מיט די גוים, ס'דא די borders פון די border אינצווישן אפרים און יהודה, לאמיר זאגן בנימין און יהודה, I'm sorry בנימין און יהודה אדער בנימין און אפרים, דאס זענען שטעט וואס ער גייט דיך געבן די נעמען פון די שטעט, אבער ס'דא אנדערע שטעט וואס ער גייט דיך נישט געבן די נעמען פאר, ס'מיינט נישט אז נישט די שטעט זענען נישט געווען אין ארץ ישראל יענע צייט, אמר רבי יהודה אמר שמואל. כל שהראה הקדוש ברוך הוא למשה חייב במעשר, יעדע שטאט וואס די אייבערשטער האט געוויזן פאר משה רבינו, די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, איז מחויב במעשר, אין די מצוות התלויות בארץ. יעצט לאפוקי מאי, זאגט די גמרא לאפוקי קנין כניזק קדמוני, ס'איז דא. דריי פלעצער וואס זענען קיני קיני קניזי קדמוני, ווער זענען זיי? תנא ר' מאיר, נפתוחי ארבעה ושלמאה רבי יהודה אומר שעיר עמון ומואב רבי שמעון אומר הר דיסקוס אסיא ואספמיא, די פלעצער, זיי הייסן קיני קניזי קדמוני האט די אייבערשטער צוגעזאגט צו אברהם אבינו ביי די ברית בין הבתרים אז די אידן גייען באקומען נאך די אידן גייען באקומען, ער האט זיי צוגעזאגט, אבער למעשה די אייבערשטער האט עס נישט געגעבן פאר משה רבינו, אז די אייבערשטער האט נישט געוויזן פאר משה רבינו די אידן זאלן יעצט אייננעמען, די אידן, די אייבערשטער האט געוויזן פאר משה רבינו די שבעה עמים, כנעני חתי אמורי פריזי יבוסי וגרשי, דאס זענען די זיבן לענדער וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו אז די אידן גייען אייננעמען, דאס האט א דין פון ארץ ישראל לגבי מצוות להיות ברית, אבער קיינער קריגט זיך געווארן די גאנצע אראביע און די גאנצע פלאץ דארט, איך זאג דיר ביז טיף אריין אין סאודי אראביע, איראק און די ריזיגע שטחים, און און דאס איז בעצם אלעס אונזערס פארשטייט זיך, און ס'גייט זיין אונזערס, און און אבער דאס האט נאכנישט קיין מצוות להיות ברית. פיין, עד כאן דאס איז אונזער נושא יעצט. און יא. שוין.